Von choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vang bohna i chang tauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang pe di ka hin tauve. Ahung ho, hung jam in lang, ipi le masapen in, houbung sunga, dan thenga, jineina kin imang na to kilhon a tunia, nungah Valkim, jineina chunga mang thei a um jeh uvin masapen in Pathen thangvah u te. Ipi hitale, tuni phat te ho Pathen henga ipi tohna chu pan jing tau tin, simasang chun tuni a kimanchah ding phat te ho hin simdoh kate. Phat te ho Pathen henga pedohna, houbung la number 4, Pathen chungnung pen ti. Next page, back page a um chun kihol, isa deu hin tin. Anina phat lhanna, taona, Pathen henga pedohna, Pu Limjanthang Haokip, houbung chairman. Chuteng le lemna thusei, Pu Cholena kona, bepa ama kona ingai deu hin tin. Chuteng le maicham, anu a kona maicham semna phat hung hin tin. Chuteng le Kimthem Pu Minister pa phat hung hi de he. Chuteng le aban kit na houlimna hung hin tin. Houlimna ahi, Pu Vomang insung mi, anina a Pu Tephat. Chuteng le special number khat, Nu Lamneikim, sorry, Nemneikim a kona, special number khat ngailhah deu hin tin. Chuteng le houlimna banjom um kit in tin, houbung nute ho, chule nulam ho, chule tunia dan thenga kilha ding nu, nungah Valkim, chun kichai teng le phat nung chu hung kichai pai ding ahitai. Chun houbung la number 4 chu bonchan ding u hitin, phat te ho pedohna chu houbung chairman pan einei pai ding uve. O Pathen chungnung, Hingjing Pathen le iman jouse bol thei. Pathen le iman jouse bol thei. Lungdon, lungdon soh genthei te, mi chonse te jong. Jaga te genthei te, Pakai le Pathen. Hallelujah. Lungset them. Ngailutna dimset. Kamu theilou peh nu, kahet theilou peh nu jongle, ima kahi kakihet lou peh nu jongle, thil jouse chunga eivengtup le eichingtup. Kaboncha diuva thakhel a hi kaum tauve hi, eingailu pen u Jesu min in katam hi, santi un. Amen. Tun houlimna phat chu abepa Pu Sulet a konin ngai u hite. Christa mina ngilum tah sopite ho. Pathen lungset jal in chu katunu ngaitah, ingaitah u. Vahu tuna lhah thei dinga program chu ho chu. Amun amun a kat mo jouse ngailutna jal a nahung thei jiuvin amasapen pen in, insung mite jouse thakhel in kipa thu kahin sei masapen e. Anina, ahung jouse hi kikhoptu kiti hon salam itiu kichibai kiti kibol lou tan. Hijongle tunin insung mite jouse kabol khel lou, ama jongle lungset tah in insung mite jouse thakhel in salam kahin bol soh kei. Tu jong hi kasei nom beh khat themkhat sei teng het, hilchilna themkhat nei ta ding kate. Tu jong in isopite ho, tu hi kichenna chu ahipoi, kahe nai. Isopite ho hi gamla tah a Pathen program akhe thei pon. Hiche tunu le chapa hi, a story hi, eiho suhtu ahipon. Pathen lhagao in ahin suhta, Pathen thilbol in ahin suhta. Kholang pen ahi lang pen kichen. Kideicha kingaicha ahi. Hijeh chun amaho jong hi gamla tah a um ahi chun hung jou sim le, adangka sumang u, economic line a tamtah asumang u. Hijeh in aseiuvin, kei le kabepa hi. Ithoh lou le hi Meitei lungsetna le ngailutna chu ahoulimna uva kangai lhon. Ahithei le lungset tah in la hi, nalhah, namo lhah neiu jongle la hin, kichenna neibol peh un tile. Kalung ahung ham tan, ahinla. Hahsa le genthei le ti chu gamla umdan ho jouse, gari mi khat a cheu le, expense kavet hon ahile lungset thei kati hon. Hichun bol ngei jong hilou ahi. Bol ngei pou kiti le seimon tin. Akibol kha lou ahi. Tin kabepa toh kihou lou na. Mi banga genthei banga hahsat nei le. Ibai lou ram kati hon a, ana kigong ahin. Asei sei hon le sei sei da tau tuni. Ipa ti hon phatah ahi ti ni phatah da hon tau. Hitin chu, ti ka dikilel kabol ahin. Abana kasopite tuna ahung jouse hi ingailu ahi ti kahet lhon ahi. Pathen lungset ahi hiche insung ahin. Kala jouse le thil neo, ite, mi ding sa neo cha tang, keini ding lentah tah kana bol lhon in, ho jouse neingailu ahi ti kamun, tuni kisan jong hi, hiche katunu chungchang a neingailu ahi ti mong mong chu kamu lhon jeh jong, ka insung mite chu thakhel jong kit nau chunga kipa thu kahin sei e. Anina, tu chunga, pastor pa jong hi, kakhosung mi henlang, katupa henlang, kachapa jongle. Tu chunga hiche kachanu kin a, lhahna kin a, ihung dinpi uva, itoupi uva, pha ron ban thi tah ding jin jong, ama jal in Pathen ithangvah, ithangvah uvin ahi. Nahung ngel uva neingailut tah uva ahile, ankam khat cha cha kihou nau hi. Atui tui lungsan tah teng ngailutna kabol lhon ahi, ngailutna neineh pi chu, ngailu mong mong ti chu, kei jong kasumil lhon lou ding ahi. Hitobang chu, ha henlang, be henlang, gamla tah um jongle, nahung ngel uleh chu neineh khompi le chu ti chu, phat chomcha kahin ti me, kakipah e. Tun nungah Vahkim nu a kona maicham sempehna phat chu um ding ahitan, tun Nu Ngailhing in maicham sem dingin kahin kou e. Kakipah e, mipi jouse. Kamu jeh in akham cha, tuna ni lu jong lu soh hih lai jin, mi kamu le kakimoh pa jingin, Pathen kathangvah in. Nangho jouse salam kahin bol soh kei, bol khel lam kha le. Tuni nikho te ho hi, chanu hi, thusei theilou hijongleng, Tuna maicham sem ding kahi in, maicham kasem na ding chun themkhat kasei be nom aum in. Thilpi, thilgon, thilma loupi tah kabolpeh jou poi ahivangin, ama hinkho thusim themkhat chakhat kaseidoh nom, mipi anga kaphondoh nom aum in. Ajeh chu seilou hilang, nidang le koi koma kasei na ding aum talou jeh a chu, kalungthim a um themkhat kasei nom in, hiche chanu hi, lunghemna thu le keima pohlahna thu ho imacha sei tapong kate. Ama hinkho a hi ahina themkhat kaseidoh nom in. Maicham kasem masangin. Ama hi mi kam kilong ahin, mi kam tam jong ahin, mi lungtheng jong ahin, nuhna nei theilou, lhasetna nei theilou mi khat ana hin. Alungsunga chamna kipoh jing, chamna nei mi ana hin. Gol le pai jong athei pon, kol le vai jong mitin mitang jong koimacha thet ana nei pon ama hin. Hiche hinkho hoi kavet le kapona ji het in ahivangin, ahiti e ta a mun danga kaga sei ding aumpon tunia hi, ama nikho a kaphondoh nom jeh a kaphon ahin, ipi jeh inem itile, achena chana hetphah lou mi jong, anu apa dinga lom tah te ho amu ahile, phatechan ahouvin, henu hepa akitin, akihetdoh pin. Agol apai amu jongle hitobang ma chun, nidanga kholai a agol apai bang bang a kihoulimpi thei in, mi ana kihet tampi lheh jingin ahivangin, tuni nikho hin, ama kihetpi cha sun jong koima akikou kim jou poi, hijongle, tuna khamcha alom tah a ikikhom tauvin kakipah e. Hijeh chun ama hinkho thusim a hin, mi lungtheng a hin chamna nei ahi ti hi kaphondoh nom ahin. Ipi jeh inem itile, alungthim a chamna aneina, lungthenna te ho hi, ama kibol thu louvin Pathen apeh chamna khat chu ama hin aume ti kamudoh jeh a chu Pathen loupina dinga kahin phondoh ahin. Chukit le, insung miten thilken neo neo ana bol ta jongle tuni hin ama a dinga, ahinkho a, adamlai sunga, imacha loupi tah chu hijongle, atahsa a themkhat ahung vah lele mai mai dinga, bilba neo khat jong kahin sempeh uvin hiche hi, mipi ma anga bapeh ding katile aman jong aba jeh chun che hitin hin petang katin, ima jouse dih dih in tunia, maicham kasemna nom a chun, lamkai te ho ahi, mipi te ho ahi, nu le pa, u le nao te ho jouse in, ama ding dih dih ahi, adam theina ding, a inchen ama kho a lungdon aboina te ho jouse, Pathen asuhlhap peh a, tu akigelna sanga hoi jou le pha jou a, damna hinkho anei a inchen ana kisemdohna dingin taopeh ute ti maicham kahin sem. Houbung phatcheina, Church Recommendation. Nungah Vahkhokim Haokip Kimboi hi Simul Houbung member lhingset khat ahin, houbung le khosunga tahsa le lhagaova seiphat chang ahung hi a, mipi lhingkhat ahung hi toh kilhonin, jineiya Pathen le mipi lungdeiya houbung dan thenga lhadohna kin neina ding ahin gon hi, Deacon Board in akiven, ahung kikhol dungjuiyin houbung dan thenga ajinei ding ahimona ima aumpoi tin Pathen le ahung kikhom mipi jouse maiya seiphatna kahin nei u ahi. Ama record, church record hi akhatna a min ahile Vahkhokim Haokip, apen ni 14/4 April 1982, Wednesday nia. Baptisma achan ni 9/4, tichu April 9, 1995, Sunday nia baptisma chang ana hi. Achansah pa Pastor Ngamlun Touthang, alutna mun Simul Houbung Independent Church ahi. Anina a witness recommendation, nungah Nemjakhol Haokip, daughter of Mistress and Mister Nguljathang Haokip hi nungah Vahkhokim Haokip houbung dan thenga jineina aneina dinga witness palai a apan ding hi Deacon Board in akikholin apanmona ding ima aumpoi tin phatsahna le hetpehna kahin nei uve. Alenggam a dia Pakai lhacha khatna a Limzathang, Chairman, Shimul Independent Church, anina Tingamthang, Church Secretary, Shimul Independent Church. Hichu tunia nungah Valkim dan thenga ajineina dinga houbung phatseina ahin, keiman tunin minister pa khutna kahin pedoh ding ahi. Hichu tun, hichu toh kilhona lhahdohna dan kin theng hi minister pan eineipi ding ahin, minister pan hiche recommendation hin kilah hen lang ama phat chu hin kilah tele ti chu kahin kou e. Ahile, tunia kin loupi tah ibolna diu vang kalsunga sa le thang, gamla le naija, sopi u le nao cheng nabonchauvin, keima mimal hina in jong nabonchauvin kipa thuseina toh lhonin kalemna kahin pesoh kei uvin ahi. Tuni kin loupi a, alhacha a pang thei dinga phat mun te ho jong kachan a, amun tah kalut thei jeh in, eiho jouse a eipui a, i Pau Pathen ahi jeh in, kakipana kapungin Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chomcha tilkhouna minute 5 tabang in sei inge katin, hiche jou teng tah chule, akin chu kahin lah pai ding ahi. Pathen Bible theng sim nom u. Proverb bung 31 chang 10 a pat 12 kahin sim masapen nom e. Numei ji phatah kon akimu jou ding ham? Hitobang numei chu sana pha jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthim in amanu chu kisonna anei jin. Hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhel a anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhungkei jin ajipa sena abolpoi. Numei kingneina jinei kiti hi atekahpi thuchang ni a konin chomcha kaga houlim nom e. Numei jinei hi ipi toh tekah a ding le ipi toh vetbeh thei ham? Ipi a kona kitilkhouna um thei ham ti hi tamtah um jongle kaga seinomna khat ahin. Military term a kisei ahile, numei jinei kiti hi missile kiti galsatna kimang toh khun tekah thei ahi ti khat a kasei nom in ahi. Missile kiti hi dictionary a ivet na ahile, an object which is thrown at a target, ahilou ahile a weapon carrying explosive akiti ahi. Hia chu missile kiti hi weapon, galmanchah khat ahin, hiche hi mun khat target na nei a lelutna, hia kona pojah thei, hitobang manchah chu ahi ti hi, dictionary a kona kimu ahi. Galmanchah khat kilhadoh banga hi, ama jong hi, hiche tobanga kisoldoh khat chu ahi ti chu tuni ga seidoh nom ahi. Numei hi achena te in ahin, apotna ding hi, apohkeh ding dan hi negative explosion um in, positive explosion um e. Negative explosion hi, itobang ho chu negative explosion ham ti ahile, themkhat point kajihdoh um in. Ihet jing sao jongle, numei kiti hi achoplutna hi negative a expose abol ahile, explode ahi ahile, ana kitohsa te, ana dimchang te, ana mithei te jong chu mimo tah a suhsah ahi. Hichun, hiche chu asuh theina chu numei a kona hi ipi um le suhdoh thei ham ti hi iven ahile, khatna ahin, numei hi akam tam a, alom lou a apao behseh na le, ama hi bomb pohkeh a mi khajim thei tah ahi. Anina ahin, mi seiset, mi juh a pang numei chun insung hi nomtah a chamlei a chengsa te jeng jong chu kitomona alhut jong ahi. Atepi, atepu toh kitoh louna anei a jongle hicheng chu na lentah a soi ahi. Achaina point gup chan kasutdoh na hin, aji hin dan hethem lou jong chu insunga dinga ama hi bomb tabang ahi. Hia chu numei hi missile tabang ahina, aphalou lam negative exposure na chu isei ahile, hiche ho chu anei da phat ding pa hi, tuni hin akilhadoh nu dingin jong adehset in iga seidoh nom e. Ahile positive exposure, aphatna lampi a dinga pohkehna chu itobang ham ti hi, kaga ven le point sagi kajih in ahi. Khatna chu ahile, numei kiti alhunna mun a hi atao jing jeng ahile, hiche taona chun insung chu adamsah jou in ahi. Ama apohkehna thei lampi khat chu tao jing jing minu, tao jing jing numei chu insunga dingin apohkeh dan chu adih lamin apuihoi in ahi. Tengle, tele khang insung mi hou dan them hi numei a dinga great role, panlahna lentah khat ahi nai. Hia hichea chu ama ahou dan chu athem ahile lungsatna tamtah jong chu hou dan kam, pao dan them a konin jong chu insung chu adamsah jou in ahi. Atengle, hopsong phatecha chapi jing minu chu insung hi phatthei achang in ahi. Anga alina hin, lungdammo a, alungdammona sumil thei nupi ahi ngai in ahi. Numei hi alungdammona sumil theilou minu tamtah aum jin ahi. Adehset in nute tamtah hi kaga ven ahile, akihounau iga ngaiya ijah jah ahile, akiinlutna achenau banga, avaikon dan hoimo tabang, akisatha dan hoilou tabang, ahilou ahile, ama nabol dinga lomlou, pasal te nabol dinga hoilou ho tabang hi, amelchih a lungdammo peh a hinkho mangmang ji minu tamtah umda ji lou e. Tengle, ji thu noiya kigol a, ji thu noiya lut thei numei hi, hijong chu insung damna ahi. Sum man dan achama mang louva, kihetton dunga mang thei nupi numei jong chu insunga dinga adamna ahi. Achaina in, sapten, "Cleanliness is next to godliness," atin. Insung suhtheng jing kiti jong hi, insung cha incha, kitup kei cha cha thei numei hi, insunga dinga damna tamtah jong ahi nai. Hijeh chun hiche point sagi hi tunia, adehset a isopiu Kemboi in akipoh a, napohkehna ding chu negative exposure hilouvin positive exposure. Hijeh chun apha lampia insung ga kebe a, ga suhlitna, ga suhsem hoi a, ahetlou hetsah a, amulou musah a, apha ho chu polut dinga tunia hi nangma hi missile banga kap ma, nakikap ma hin, hijeh chun tunia hi NCL Assam langa kakikap lut ding nahi ti chu kaseidoh nom in ahi. Paocham tua te sion asei jiuvin, balke chu alhah lhahna itiuvin. Numei le balke itin itekah u nahi. Ahin numei le balke chu alhah lhahna iti pau hi 100% a nopna thei in kagel pon ahi. Ipi jeh ham ti ahile, alhunna te chu mi phalou te, judon te, mi gucha te, mi seise hat te hia le amaho umchan chu agalah ding chu it is not acceptable na. Hiche chu lah thei ahipon ahi. Amaho um lhah lhah galah ding chu dihpon ahi. Amavang, hiche ho chu positive a, aman asuhjah ding ahi. Mi seise te chu aseiset louna dinga aman apohjah ding. Judon te chu judon louna dinga aman apohjah ding. Tengle, houin kailou ta houin akaina dinga chu aman apohjah ding. Hitabanga pohkeh thei numei chu tunin ngaichat nahin, inam sung uva. Tengle mounu phatah hitabang ho ngaichat ahi ti chu tunin kaga seidoh nom in ahi. Numeite langa mounu nu le pa chu lungset tah in hilanga hung ding hen lang. Tengle pasalte langa jong mounu la, mou la dingte jong chu anu le pa dingdol langa hung ding un lang. Ken thuchang kasei ding ho hi chu najui ding u, chuteng uva chu aban tengle keima in taona kahin nei ding ahi. Amasapen in Bible chang khat simdoh ta ding ahi. Semtilbu Genesis bung 31, chang 48 na pat in 50 chan gasimdoh. Hichun Laban in, tuni nikhoa hiche song chu hi kei le nang kah a sakhea panga ahitai, tia. Hiche jeh chun amin jong Gilead asah in, chule songkhom chu Mizpah asah e. Hiche thudol a chun aman, eiho mihem khat le khat ikikhen gamlat tengule, Pakai chun kei le nang kah jenga jong eivelhi jing jing uhen. Nangma kachanu teni nabol genthei a, ahilouleh kachanu teni kalval a jong numei dang nakipui be kit na ahile, eini koma mihem dang aumlou vangin Pathen amu jing jingin, kei le nang kah a asakhen pang jing hen ati. Pathen Bible theng, tunia kin ibolna diuva dihsahna ding Pathen phatthei bohpeh tauhen. Hiche thusim hi a kona kiladoh ham tile, Jacob le Laban, amani kituchapna, kipuchapna hinkho a kona Bible chang ahin, Jacob in Laban te numei ni aga kichenpi a, akikhen ding kona akihouna lhon ahi. Tuni in hitoh lungdui in, hiche thudol a ala dingte ahin, tengle ape dingte ahin, amahon kikah a jong Pathen anga thuchang khat ga kiseito lhon ding idei chun, tunin amasapen in mounu langa, numeite langa nu le pa in hiche hi neihin juipi lhon a jong kipa um inte. Keinin tuni nisim 17 Ollha, kum 2024 nin kachanu lhon nungah Vakhokim hi nopna ding hihen, hahsatna ding hijongle, nangho mi hiding le namounu hidingin Christian insung khat tungdoh khom dingin, lungthim selin, Pakai lhachapu hetna le mipi jouse hetnin kahin pedoh lhon tai. Pathen in phatthei naboh tauhen. Tuin ala dingte in kahin jui kit un. Keini jong nachanu lhon nungah Vakhokim hi asen atui a patna nahin khoukhah lhon a, tunia keini mou ding le chanu dinga neipui u hi Pakai lhachapu hetpina le mipi jouse hetna in kipah tah in kasang un ahi. Pathen in nangho jong naumpi jing tauhen. Hichu nangho jong kipah tah in kichehtona, kisantona, mipi jouse het le Pathen anga gaseidoh nau ahin. Tun, Hekim laiya hung dilsun tin, nangho jong dingdan un lang ken taona nei katin. Abonin min singsoh kei utin, keima in phattheina taona hin masang kate. Tuna ipiu ivi, vannoi chitin namtin, nu phatthei boh pa chun, nang jong phatthei naboh hen. Sarah, ajipa pa, ka Pakai tia sah nu, tahsan vang vannoi tahsan chate jouse a dia minu, phatthei boh pa chun, nang jong tahsan a dingdet jing minu phatah in phatthei naboh hen. Mariam Jesu nu, vannoi huhhingpu pena phatthei boh pa chun, nang jong midangte Jesu melhoina kilhenna minu in phatthei naboh hen. Timothy pi le anu Lois le Eunice chapui themna phatthei boh pa chun nang jong phatthei naboh hen. O loupi pen ka Pau Pathen, tuni hin hiche ka sopinu Vakhokim, Kimboi Haokip hi Pakai nangma thutep dungjuijin, tahsa hung pilhen a, tunia nangma nana phudohsa kichenna neilou thei ahilou jeh in tuni hin insung le akhosung, avengsung, ateng le aphung achang dalha a jinei ding ahitah jeh in, ache ding konin nacha hatlou lhasam nalhachapu hin ama dingin phattheina kahin taopeh nahi. Ama a dinga insung mite tenglhang kikhom ho jouse phatthei kachanna diuva kathanoppi nau maicham thil jong nangma in ama a dingin phatthei boh in lang sanpeh ding katao in ahi. Naphattheina ho jouse dongin ama a dinga kataona le ama a dinga kathumna hi kei chonsetna in neihin velouvin, Pakai nangma in Calvary Cross a ka Pakai Jesu Christa in eilhatdamna thisan a Pathen neichanna joh in chu neihin vel lang ama dingin hin sangin tia Nazareth Jesu mina kataopeh ahi. Amen. Pathen in phattheina. Hichu kei kin chaina hin nungah gollhang ho in la sahna hin tin. Tuhin houlimna phat insung mite a kona, Pu Vumang a konin ngai u hite. Tunin kipa umin, tabanga, a John thumna sei banga. Chate thutah thua chona, ka kipa sanga chu nung a. Kei seh chu kipana dang ka nei poi, ka pu na sei hi. Insunga chaten jong ang suhbulhit na. Nu le pa kipana, houbung hetpi a chuteng le Pathen dan thenga. Keng nei le thei hin gong doh a. Chanu a khu chunga. Insung mi apa te hin an jong. Atum ben kipa thu ka sei na maya Pathen ka thangvah ahi. Chubana tuni in, langkhat na chun. Mihing hina tulai china dolin. Ipi ham tampi pi kanpi loi jong amin, insung mite, hitabang chun, cho chu se thei bel thei, amang thei ngen hi, amang thei lou dinga, akikanpi chu. Hetna chihna themna jong ka seitan sangtah simdoh hi jong. Ama kham bep in, jong akinei, nurse chaisah uvin, hichun majon ten, ichan ngei khat na chu insung langa, ajouse chu, kithu tah a, tuhin ipi jongle, phal tah a, chan toh pan ding ahin, hijeh hin Pathen sunga, hung kalsonna a, nangho jong, Pathen a, milen uva, cheng khom uva, insunga hilanga toh sang sang le, hilanga, ijatna sang sang uva, hoijo, phajo le, sangjo cheh, tongdoh ding le, jondoh dingin, aban lhah nom uvin, Ani na, Genesis simpi bul 24 lama Isaac ji ding a ho va. Rebecca sopi a chengin, vailhah uva, ka sopinu ka naonu, tabang hin, numei asang asom, hingnu in pang lang, chuteng le, na sum na chilhah in, na melmate kelkot thum tu pha hen, ati. Vailhahna thuchang chu tuni in, apate ho chang, asopi ho chang, insung mite ho chang in jong, chu ka sopinu ka chanu hi, ka vailhah nom uvin Pathen, Rebecca phattheiboh a, hitabanga ching jing pa Pathen chun, nang chunga jong phattheina le, hitabang valbohna chu na pe tahen ti chu, ka seinom in ka kipah e, Pathen in phattheiboh peh ta. Tuhin pute ang hi mi ni um e, pute khatna anina. Masapen in pute khatna hung in tin anina, pute mama ni chu anina pan hung deu e. Tun pute khatna, hon phat tiu te. Tunia, Pathen phattheibohna changa, ka chanu chungchang ka houlim thei ding jal in, phat pha eipeh a Pathen thangvahna ka pen ahi. Hung kikhom ho jouse nabonchauvin Pakai Christa min in salam ka pen ahi. Tunia chomcha ka houlimna ding ahin, hiche ka chate ni, ka tute ni, Onthang le Ngailhing hinkho a hin, phat tamtah in kei dingin hahsatna le gentheina hilouvin, kipana le thanopna hi aumin Pathen in apen. Hijeh chun tuni in jong achate lhon lah a alhum pen, hitia chu dan thenga kitep dinga Pathen in phatthei abohna changa, tunia houbung mipite ho le gamsung mipite hon jong, hitia chu insung mi hon lhahdohna inei thei ding jal uvin, kakipah in achunga Pathen thangvahna ka pen ahi. Hiche ka tunu alhum pen Vangkim hi, tu masanga jong chu, lhagao lama jong hiche, ningkum Good Friday le Easter Sunday a crusade kabolna a chu ama jong pengthahna ina nei ahitan. Hijeh chun tua jong hiche Pathen phattheibohna changa, tua chu Pathen dan thenga jinei dinga hinkho Pathen in apeh in, achunga kakipah in Pathen thangvahna ka pen ahi. Chule anu le apa jong hitia chu Pathen in apehna lhona, tahsa a jong khoukhahna anei thei lhona, lhagao lama jong khoukhahna anei thei lhona, tuni geiya jong Pathen in amani amanchah a, Pathen angsunga dan thenga jinei dinga achanu lhon alhahdoh thei jal lhon in jong achung lhona kakipah in, phat pha eipeh uva Pathen thangvahna ka pen ahi. Kasei thei lam le kaseina ho jouse Pathen phattheiboh peh ta. Kipa um kasai. Hitabang phat loupi tah ho ya eikoi uva i Pau Pathen. Tua thusei pa chu kei dinga kapu ahi, kapute ho ahi. Tin, thusei ding ima program ho hitabanga um ding jong kana gel hi. Kikim hi, Vakhu hi jinei ding ahitai ti thu lekha kamu a san a chun, kani hon a kivon, kakivon hon le, ni nga lang, gup lang tabang ti dinga kakivon jeh chun gari kahol le, gari kamu mu thei lou phat uvin, ni ka ahung lhom jep jep tan ahile, keini le le kahon phat chun gari ala ding chu atam behseh. Hisan chu eiman kahon le, Chunghem min ama toh keiho thum hi kakivon u le, jan hin jan han abong khangkim khat in aga man doh na le, hiche kamansah ding hung doh le ati. Hichun ama hung thei kit tai. Ama chun, ama chu, Chunghem chu ale, Tua khu dinga hi apa te ho mama hi. Kimang kan ni mu ko. Tom sa khat ta kipa ya hong din da he, kipa ya san ta. Amasapen a hung dingdoh chu, Paneo Pau, ahin Pa Holthang. Kapate hi keipa tapen ahin, abana Sonthangpi ahin, abana Tibonga Chungseinu, Chunghennu khu ahin. Kakipana lentah khat chu, kapate lah a, ija hung ding pa seh bou ahin tan, keipa jong athi tan, Ga Sonthangpi jong athi tan, anaonu Chungseinu jong athi tan, kapa aneopen jong athi tan. Chua chu simi jong aluboh aume tan, kapate lah a tapen cha kahi a khin jong, tuchunga dammo jong gelkhohna kanei a, chang khat beh lhai keh ding kanop jeh ahi, kahung dingdoh ahin, tunin hilai tin hi mang uvin, jing le, Tibonga khu kani, ani nanu tunu khat kilha kit ding ahin, Chungse chanu. Chua hi hilai a tuna kile a, jing le kholai kin mang dinga, kapa le pa le kanao toh kahung u ahin. Hitabanga kani tenin, ahinkho vei jongle atu tenin, Pathen dan thenga, kichenna kin theng anei hon hi, kakipapi behseh a kei jong. Boi lheh jongle, insung hahsatna tamtah um jongle, kahung kalson ahin. Tulai hi numei hi amou thah le, atepin, atin thin le, hung ngai kit, kahung kit. Hia chu namounu hi alung nahol ding, atin thin ding, a-in mut jongle, nahouset lou ding. Hita chu phatah a naumsah ding. Phat khat le ama nahin hetthem a, nang lung anahol ve ding. Hiche tah a chu nang nadin them ngai. Hiche numei ho hi, ila numei le val kelhahna popo hin, hiche chu kikhel kit ding. Pasal le val kelhahna popo. Achu, ihet thei lou va le, khang kikhel ho ihet lou va le, hiche kikah hi boina um jeh hi. Malai khang tabang bang chun gel pope. Chun aloipan jong, tuna kipat a hi, nalhah, numei le lha, val kelhahna poi tapon, nang hi na control ding khat ahung ta ti nakigel lou. Nadin them lou le nang sung nasuhset. Nadin them a le natungdoh ding ahung ngai tai ti nakilah le. Hiche khang kikhel ahin, tilai chu mi apute chanu toh kicheng hin, tulai min, akinuhset pipi toh kicheng ahi. Kanu santa jong ho jong apham deh pon ahi. Keiho lang, keima le Sugnu gal, MB Saichang a um kahin, keiho langa thilsoh khat amun seipong chun, nupi khat in, kanu sang tin, a upa chanu ahin kipui. Ajona khen ama toh kitoh mon, lakh khat le sang som nga nadah. Ita kanu sang tia nadah ham ka. Apa ven, tulai a hi, numei nu sang jon ta ding. Ichapa nadei ding chu kadei ati ding. Atu tilou va le, numei ho le, numei ho, nang koi chom nahim ta hung kitoh mon. Aboi pen hi chu chu. Numei nu sang jon ta lou ding. Ichapa nadei ding kipui chu. Yes, ti ding ahi. Ichang ang kikhel kha ahin. Ya ti, ichapa napui chu hoitah tah ahi tah tah. Kadei e, kamounu hoise le, nati a le phan tin, nati lou a na engbol a le, nati lang le ama nan engbol tin. Tulai numei ho koiman kipha talou hi. Chua chu, kamounu hin, akeh tah a, ilungset nam nati le, amou thah pet a, phatah cha nadei ma, nalungset a, ama um chun navet a, apha se navet angai. Namo oimo mo lou ding. Chu chu kan tina nom khat ahin. Chukit le, aphapen khat chu, vakhon jong nahet ding khat chu, numei hi amou thah le, insung thu hi kholai a seilou ding. Chule insung a, kholai hon, insung thu ahin seilou, lah lou. Kholai a kijoh lou ding. Ikinah jong insunga kinah ding, insunga kihou ding, kholai a, kholai mi ho koima pha kiam lou. Mi insung thu kisei nom ahi. Moupan ni ti chun kanu, ahi su ni pa na hi su. Ti ding nang, kakipah a kamounu hoise le ti tang ka. Achu ahi kiti ti, kive kabol. Nang bol tama ta ken bol pouve. Keini bolsa nang nabol lou. Kamounu koma kasei, maicham kasem uvin. Tuna kipat kholai a insung thu nasei lou ding. Kachate ho anga kholai a hi na u nu najoh lou ding. Insunga tilou a hi kholai thu ilah lou ding. Chutile ikitoh lou ahi. Pathen lungset tuni chan gei in, ka monu le ka tehpi akitoh pi. Akitoh mo. Akitoh pi le, akitoh mo pon. Ka chu, akithu het to jong mang ding, boina um poi kati ni. Chukit le akhoh pen chu insunga hin, sumi ja ho hi, atehpi na mo ni. Hiche ja ka jang e, hiche ja ka e ti report hi. Akihet to a le, boina um lou hi. Ja chu, khat in aning a sum akhol a, khat in ama le ana ja nei a. Achom chom a kinei a le kitomona um in ahi. Aja chu ja ding ahi. Achena chu kiseipeh to ding ahi. Hicheng chu insung nopna khat ahi. Hiche kahin sei nom ahin. Khang a kikhel jin, chapang jin in jong ahen ahi. Chule chapang kah le, henu ati hin, chule chapang kah le, koima chan henu ati pon, hepa ti kit ta. Ati minu ho ijat sei lou chu nachaten nangai tapoi. Mipa ho jong ngai, apa che lou le acha nakan, anu che lou le chapang koima chan nakan. Khang kikhel dan chu hoti din, hethem u te, hi. Vakhu le natehpi koma kahin sei nom ahin, ati Vakhu hi hoitah a nadet ding, nalungset ding, naphatbol ding, Vakhu natehpi alung nahol ding, nalungset ding, kilungto tah a naum ding. Chule, naneipi le, nanu iham tia, akiphun nai le, Vakhu loipan. Jet din nathem ngai nahi. Hiche chu akhoh pen khat. Hijeh chun nanaote le, Vakhun jong naloipa le nanaote akiphun le, ijat in dih jongle naloipa najop lou ding. Natehpi le ama kinai jongle naloipa najop lou ding. Hijeh chun natehpi najop ding, nanaote najop ding. Hiche chu ahoi pen khat ahi. Nu Nemnei kimalton in special number ngai u te. Van choi ngai um, na chunnu lai gil konin, chung Pathen in nahin vengin, nahin ching e. Tunin vangbohna ichang tauve. Van sei sei banga hin bol ding hitauvin tin, khatna a houbung ho houlimna phat hung hi ding ahin. Hichea hin, houbung ho hung houlim teng le houbung chairman pa hiva hin ding den ding, hop thei jouse hop le, adang ding talou ding. Aban kit le, nulam ho hung kitin, hiche nulam ho hin, nulam mi khat in dalhang uva khat in kikoi diu, sang som jong le ama chu ding ding in abol bol jing ding, hichu ijui diu ahi, hichu kahetsah in tin. Chun houbung a konin, thilpehna phat chu nei ute. Houbung in, ama chunga hin themcha cha kipa thilpeh ho chu hin nei ing katin. Number khatna hin ama hi Sunday school oja ahin. Ama hi Sunday school oja kikoi pon, doctor jong ahi, langkhat a sei dingin, nurse jong ahi. Ahinla houbung hethei a tun Sunday school oja kanei uva hin, Sunday school oja hi ama hi phat jong kichai tan kum hung lhung tan, hijeh chun kham kham a kipa thilpeh pe ding kahin gong uvin. Chule ani channa hin, houbung dan thenga jinei khat in houbung dan pi dungjui kivaipohna le houbung kichepi dungjui in, marriage, holy marriage nei ho jouse rupees, dangka 1000 akipe in, hiti chu kahin pe diu ahi. Chule chulai hin, rupees 500 hi Sunday school oja hin akipa thilpeh a kape na thil a cho ning kiti in hiche 500 value khat chu ama kicho a, houbung geldohna le houbung mite ho ahin geldoh jing dinga chu amanchah dinga kahin pe nom u khat chu ahi. Chule, ani channa hin, ama hi, tukum a jong hi ticket isa kimang hin, kumsa a hi houbung a jong hi thon lou a manchah jing mi khat ahin, thermos flask khat hi, aloipa toh, jan khat hi han sun kin jong le, twisa don khom thei ding ti khat chu, thermos flask khat hi houbung kahin gonpi uve. Chule, ipi jong le, chu jouse hi, Holy Mary sani ta a chu dan thenga jinei chu kipapina dangka 1000 toh, chang hi kahin pe diu ahin, chu ban ban in ama ning lahpeh ding kahin ti e. Cha hiu dangka 500 toh, chule 1000 toh. Lai, memento kan la ve, memento hi la. Mary sani a, Holy Mary tia kipa thilpeh a kahin pe uve hin simdoh pin lang, chule pin phat te. Memento. This is presented to Nungah Vahokim, Kimboi Haokip. We express our heartfelt gratitude for your send-off ceremony, which has been solemnized on this December 17, 2014, Wednesday. Thank you for setting a model for the youngsters in this day. May the living God make you a God-fearing mother. Presented by Shimul Independent Church of Manipur. Thilpeh tamtah kinei nom jongle, kivaipohna dol chun dan akisem in, hijeh chun houbung sunga koi tabang dan thenga jinei man le memento kisempeh hen ti ahi chu kahin sempeh uvin. Chuchu chun ahin ama hi society sunga jong, department sunga jong, youth secretary ana hi in, kum lhun toh kilhona, ama achedoh ding tah jeh chun chu kipaman jong chu akham kham a kahin peh diu ahin. Ama hi mi tamtah in pute pate ho jouse ahin khun asin ahin seitan, hiche chu ken kahin sei talou ding ahi. Ama vang kasei nom chang khat chang ni, society a dingin man tamtah, naonu man tamtah, ahilouleh naote agolte ho man tamtah ahi. Ama hi akam akiphel in, asei khel um jongle gangchal a dam sutuh thei mihem khat chu ana hi. Alhinglam jongle gahol vah thei, naonu man tamtah, ahilouleh ka youth member lah a, aman tampen lou a kakoi khat chu ana hi khan ahi. Hijongle, ken aman tam e tin keihon ngailu lheh jongle, hichu mihem pen dol le, khanang chi ju jeh a chu ama chu akeng neilou kit le, chu boi kit ding ahi jeh a chu, Pathen program le ama program ahung lhun phat a chu, kikhen lou thei kahi talou jeh a chu, keiho memorial le keiho het ding, het jing na dinga, hiche memento kahin peh diu, chule kipaman jong kahin peh doh tha diu ahi. Keiho hi, Shimul hi sapte kam hiuvin eipao a kahin jih u ahi. Chu kahin sim ding na ngai uvin. Memento Nungah Vahokim Kimboi Haokip. Na phungchanna Hamjang phan lang, asang aja hingnu, hung pang o. nagol ngai chang toh, nagol ngai chang ten kahin lhauve. Nangai anglai koi toh Christian insung hin semkhom dingin kamil jou pouve, nei kamil jou pouve, nei dalhah diu hi. Damsel in chimei tan. Presented by Local Youth Fellowship. Che lungset tah in aman hin lahpeh le chu, keiho phat hin tin, seikhel le Pathen min in kingaidam u hite. Tuni hi chairman pu chu Pastor Thangmang ahi in. Ahung lou chu kei dingin aphatna khat na min kahung dingdoh thei nai le. Ahung lou jal in ama chunga kipa thu kaga sei. Secretary ahile tuni Pastor pa Reverend Joseph hi ahi in. Kei hi kahi le availou kahi in. Organizer. U Jangkhao, Sijang haosapa in. Seilu, na thilha a kona thoudoh khat nahin hahpan in, hahpan e ti. Bongpi hawam hi sana so teitei ra hi bang si so kahi. So, jin le vei a u le nao lhagao thu khohsah hon jong, nihin taokop ji jing ti jong kahung taovin ahi. Thilpeh lentah jong chu kabol jou pouvin, Bible khat kahin gong uvin. Hiche hi kahin peh le keima phat kichai pai ding ahi, kakipah e. Eiho 46 AC MLA pu hi hung ding kisa hin, ama hi ahung tapon. Hijeh chun aman, chuchung Vakim janeina chunga hin, gollhahna chunga hin, fridge 16,000 man khat kachohpeh e, ti. Hijeh chun kipana vetsahna in khut beng te. Hichu hin tin tu hin, hiche kichai le, hiche program first session hi kichai le hita. Hiche a dinga kichaina dinga hi, ajo a hung kisei ho hi, abeh in kahe thei tapon, anu te kiti, nu lam ho, achom chom hung kisei soh kei ho hi, insung khat ngen beh ahi jeh uvin chun amaho hi, nu lam khat ni van hung lamkai in tin, anu te ho, ilang lang na, na hom soh kei tauvin ti. Khai lang lang mun thum um lian se, anu te koi, anu ja mun kahe jou pon na. Hichun, nu lam mi khat hung in tin la hung ding in tin, chun lamkai nu. Pathen lungset chang uvin, Pathen in itaonau asangin, Kimboi kilhahna ahin, Pathen in kataona asangin, gel sangin, mipi jong kipah tah a neihung lhatkhompi uva, chule anite ute chang jong kipah tah a damsel a kimuto thei a imu hi kagel le, kakipah behseh in Pathen kathangvah na ahi. Kimboi hi ahinkho hi aneo laiya, kei in a na um jing a, naote hi aman atamjo ana vetdoh ahin, lungset umtah ahinkho ahin, imacha jong kapanpi jou pon, hijongle keima kin themcha khat hin chap bol ta ding e. Kimboi jong nalhaset lou ding ahi, nanaoten hiche Hoinun thil nahin thot tan, tam hih jongle tua Hegin in hiche hi nahin chohpeh in, nanao mit khel in keiman hin pen ting, hung sanpeh in. Ahile, ging na. Ken jong thilpeh imacha kanei jou pon. Ama hi Pathen in damtheina, phattheina boh in tin, ajineina a jong chapa chanu ape ding Pathen ahin, aman mapui jin tin, damna pen tin, pe jing tahen. Adamtheina ding Pathen phatthei bohna dingin, ani keiman ponve khat kahin venpeh nom jeh in, Kimboi hung in lang, hoi hih jongle china ve peh e. Avang phatna ding ahi. Lungkin ngai lou pi, ni hung kia em. Ahile, akiloikhom nu lam hon sum kan dong khom uvin. Chule, a u nge mo de langa hung kal sung amaho chun cylinder gas achohpi ding, achohpi in, thil kichoh ho hi phai lang ngen a kakoi u ahitai. Ajeh chu Lamka langa poh ding ho ahi jeh chun. Atah le, akiloikhom keiho changsen kadon khom u chu ahile, touna set khat toh, donlap khat toh, washing machine toh, atah le, a u jong hi nu lam ahin. Ama jaona a chu cylinder toh gas, ahi chu kachohpi uvin. Kemboi jong lhaset lou ding ahi. Ajeh chu abeh cha hung kibol ahin. Chukit le, pharap khat in sum kan dong khom kit uvin. Nangma, hiche hi nakipo dinga, achom beh cha nakipo dinga. Ale, tuhin, nu lam sese chu hung doh soh kei uvin lang, salam kibol u tin i sopinu toh. Akit le tabanga medic sung lou tong kalsung jouse chung no vo kipah tah in hung kalsung soh kei. Salam bol soh kei u te hung. Pathen le mipi ma anga phattheiboh tah dinga hinkho namang naonu Vahkim chunga kipa thu kaseiyin, itobang phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Ajo a kon dangin, nute lang hoi lang lang a nu lam mat nun ati ho chu keiho hin suboi ahi. Ngaidam kahin thumin. Ajeh chu kanu toh kanaote ni chu hung dingdoh uvin lang. Churachandpur a kona gamla tah a naonu hi Pakai min phattheiboh te tia hung kahi jeh uva chu chomcha khat kadin lou thei lou uva phat kahin thum ahin. Thilpeh thupi tah jong kapo jou pouve, ahivangin kanu hin pon neocha khat jongle phatthei aboh a silpeh nom ahin. Amaho hung kah in, ken lekhabu neocha kape nom in, hiche insung lam hil hi. Pathen koma taojing puma pan nalah a, najinei masang tuni chan geiya hi henu le hepa koma kholjin nahin. Kum 20 val tobang kholjin na nahin, tua pat a hi na in tahtah ding, nan kisem ding ahitah jeh in, kanaonu in, tila nahin dan ahoilou, nanungvet a ahoilou jouse tuna hi va inkote na hi nadalhah a, hinkho thah beh, thilpha jouse a inchen nasem ding, Christian insung nomtah nahin semdoh ding kadeisah uve. Pathen in nalhonpi hen lang phatthei naboh hen. Kahung lhon jou hin, a in neipu ding hi ECA ho ahi atiu le, kakineisah lheh jeng kit tai, kakipah e, welcome kabol e. Pathen phatthei naboh hen. Asun hen bel diu ahi, cha le nao tampi in Pathen phatthei boh hen. Tuhin nungah Vahkim, ama main pen ahin, aman lhahna thuseina kin choi neipi, kipa minte. Amasan, ka-o jong sohdoh tahin, ni lang kalunghel jin, imu jong keimu thei hin. Ipi jongle tuni hitobang kei a dinga kin loupi tah kamu thei hi Pathen in eilungset jal le Pathen mi ngailutna kachan jal ahi ti kahe in, amasapen in Pathen kathangvah in. Abana hitabang phat loupi tah kamu hi, lhahna sangin kipa thu kasei ding kahou jo in. Abana hitabang mila, hitabang Pathen ang le mipi dia hinkho kahin man theina hi, kanu le kapa in mitlhi longa eitaopi a, chuban le ka insung mi ahi dia, kani ahin, kapenpi, kasopi numei nga hon phat jousea tahsa le lhagao a eiboipi uva ka insung mi ho jal ahi ti kahen, ka insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen kathangvah in, insung phatah ahilouleh insung mi eingailu thei, tahsa le lhagao a eikhohkhah thei kanei hi vangpha kakisa mama jengin. Chuban le hitabang kin kigong jongle, alolhinsah ding hi, program kigong jongle mipi hung lou le lolhing lou ding hi chun, mun tina um kaloi kapai ngaitah hen lang, ka u te, kanao te, ni le gang insung mi, ahilouleh houbung mipi te ho ahin, Bungpi Area Prayer Fellowship ma pat ahin, chuban le mun dang dang a hon, na phat mantam tah ho nadalhah uva, keima kin a neihung lhah theipeh jeh uvin, nangho jal in chang cheh uva kipa thu kahin sei jin ahi. Chuban le abana hitabang kin kaneina ding ahin, houbung mipi te le kakhanglai chankhompi ho jong nini ahitan, hall decoration ho ahin, chuban le thil keu lo keu in avat vat ima ho jouse eisuhtup peh uvin ahile, amaho jal in achung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni kho hi kei a dinga kakhanglai, kalunggel a katou a chu thil tampi sei ding kagel hin kahung dindoh le mang jel in. Hitabang phat loupi tah ho hi mi tampin amu nom a amu thei lou hin, kagel teng le Pathen mi ngailutna ho hi loupi kasa mama jingin. Psalm number 16 chang 3 khu kei ka Bible ngaisah pen ahin, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jingin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding atin. Pathen henga hin taona kana mang jingin. Pakai, kahinkho, nungah hinkho dingin kalhing mama tan, jinei hinkho hi, jinei dinga pha neisah hei neisah lou ham ti Pathen henga kana tao jin. Nangin jinei dinga pha neisah ahile, kaji ding chu Pathen hi eingailu neipen tin kana tao in ahile, Pathen in jinei dinga pha eisah toh kilhonin, Pathen hi, Pathen loupina kahin phon hi, Pathen hi eingailu thei tah eipeh jal in jong Pathen loupina kahin phondoh nom kit in. Hichun ken, kajou a kanun ahin sei bangin, ka insung hen lang, houbung sung hen lang, mi lah hijongle kei hi mi kamtam ahilouleh, iti sei dem, mi lunglheng kahin, kalung ahan a ahilouleh kakipa jongle thil hi iti sei dem, sei lheh vai vai kahi jin, mi lungnatna ahilouleh mi lunghanna thei tampi jong kaseidoh, kaboldoh tampi na um ding hin. Hichun kakhanglai chankhompi ho ahin, ka insung mi ahin, loi le pai ahilouleh sopi u le nao ho, kaphat sunga kabolkhel, katohkhel na lungnat a thei tampi kabolkhah um jongle, Pathen minin neingaidam diuvin kahung taovin. Chuban le kamaban a hi phatthei kachan nei dingin neitaopi uvin lang. Kei hi kaneo a pat a kasopi ho lah jong, tahsa jong alim neo pen kahin, adam avei pen jong kahin, kadam theina ding le kavangphat theina ding, chuban le kajite a dinga mi mantam tah, nu lolhing tah kahung hi theina dingin neitaopi uvin ti hi nataona kahung ngaicha mama jingin, kaseinom atamin hijongle kageldoh kham thei chan chu hintin, mihem hina seilhing lel um jongle kingaidam uvin te, kaseinom chan chu chan thei. Sorry, thil khat kahai in, neingaidam uvin, phat kei a dinga chaina hijeh chun, kachunga thilpha bol ho hi atamin kathilpeh hi kape nom soh kei in hijongle, kan jou jou hin hijongle, tuni nikho hi thilpeh neocha cha hijongle kapehdoh lou a le kahinkho lhung kei a nom lou ding hijeh chun, phat jousea in boipi a taona le thil, tahsa le lhagao a in boipi jing, ka penpi sopi, ka numei li toh, ka Khongsai veng a ka ni hin, chuban le houbung mipi ho le, youth te ho, chuban le pa te vang chu kan gong jou tapon, nu te hon thilpeh neocha cha ka peh nom in, chuban le ka pen lhah a pat tuni chan geiya tahsa le lhagao a in khoukhah a thilpha lentah in bolpeh a, ka nu le ka pa amani jong thilpeh ka peh nom in, chuban le ka pu te ho jou a Pu Hol, ka pu, Pu Holthang chu jou a taona ka kiman. Pon khat ka silpeh tan, tu in pon a ka pu toh, chuban le Mongbung a ka pu Jangkhothong toh pon khat ka silpeh nom in, no cheng si chu lungset tah in amalang a hin imacha neocha hi lut jal a ning sanpeh ding kan tao e. Masapen in ka naote ho, chuban le kou lam hin, Khongsai veng a ka ni, hung doh uvin lang, keima ni het jing na ding uvin lim i kilah khom u chu ahi bouvin lentah a kan som a, in a nei kikoi diu chu chu namu seh le kei nei geldoh jing na diu a kan peh diu. Abana ka nu le ka pa. Mana, Mongbung a ka pu jang ka pu, ama hung lou le, ka nu ni la thei kha lou le. Tuin thil lentah ka peh nom in ahinla, ka jo jou lou in houbung ho, chuban le. Youth chairman pa. Pa te ho le nu te ho, ba ke ka ka ni pa. Kei phat chan chan te. Aban program hi khulanga hetsah masangin neokhat in hetsah ing katin. Phat te ho lamkai di hi, conduct di hi Mister Thangchang hi de. Special number hi va kijih Nu Lamsi hi aman asah jou talou ding. Ama khel a chu special number ni kipe hin, anunga va ja jo hin ahin sah de. Adang ho chu conduct ban khat dan tin, chu program a dinga alou thei lou kahin sah hin tin. Chule, tuhin, houbung la 202 hi. back page a chun amin, Jesu min kivop jing in lang ti chu, iboncha ding u tin, phat te, aho chaina chu Paul seiyin taona neipe diu ahi. Jesu min kivop jing in lang. Ingai Pakai Jesu min hi. Ingai Pakai Jesu min. Nachena hung le nachan a. Nachena hung le nachan a. Sumil hih in amin ngai. Sumil hih in amin ngai. Amin ngai. Jesu min kivop jing in lang. Jesu min kivop jing in lang. Ama chu lum in sung. Ama chu lum in sung. Ka chang a na vale na a. Ka chang a na vale na a. Ama min in tao jing in. Ama min in tao jing in. Amin ngai. Pathen a taote. Ngailutna le khotona din ka pao deitah hing jing ka Pathen. Na lungsetna chate neichan uva Pakai tuni nikho mun jing gamtan a. Boina lungjinna hahsatna um jongle na chaten hiche lai insung le khosunga hiche ka nao deitah a Kikim lhadoh le dinga program ka gon te ho nangman phattheina boh a. Tuni program pat a pat a chaina geiya jong boina um le hela damsel tah a ka chai thei uvin nangma ka thangvah u ahi. Pathen, nangma ka lah a hung pang a, keiho ngaito le dei sanga program te ho ka chepi theina diuvin tin, na lungset na channa ho na henga kipa thusei a, maban program a dinga jong na panpi na ngaicha changa chu hing Pakai Nazareth Jesu mina kahin thum ahi. Amen.